Ма дукха бу тахана дуьнен чохь шайн цхьа а Ӏалашо йоцуш, хӀун Ӏалашо, коьрта Ӏалашо, адам дуьнен чу даларе коьрта Ӏалашо йоцуш, и Ӏалашо хӀун ю ца хууш, ша хӀумма йоцчунах, ша АллахӀ Дала кхоьллина хилар, ша хӀунда кхоьллина ву, цхьа а оцу белхан ойла а ца еш, хьайбанаш санна шен дегӀан лаамна тӀаьхьа а ваьзна, шен дегӀан лаам кхочуш барий, шен гай юзар бен, кхин Ӏалашо а йоцуш, дӀалелаш дуккха а эзар-эзарнашкахь нах бу кху дуьнен чохь. Оцу нахана юккъера сийлахь волчу АллахӀ Дала вай ша цхьаъ вайтина, шена Ӏибадат дан окху маьждиге хьагулдар иза, АллахӀ Далла цкъа а шукур дина ца валлал доккха неӀмат ду иза. Кхин доккха совгӀат хьуна хуьлийла а дац. АлхьамдулиллахӀ баха деза вай, вай бусалба хиларна. Цул тӀаьхьа вай ийманаш та а дан деза вай, Делаца йолуш йолу ойланаш та а ян еза вай, Дала вай дахкийтина кху дуьнен чу. Вайх хаза Ӏамал йийриг муьлхарг ву хьажархьама, вайх ялсамане ваха хьакъ верг муьлхарг ву, вай зуьйш, АллахӀ Дала халонаш а, баланаш а белла вайна, цхьацца зераш а делла вайна, собар оьшу меттигаш дукха белла вайна. Делахь а собаре хила болуш болу уьш, уьш кхана догӀучу къематдийнахь а ялсаманен чохь хир болуш бу уьш. И ялсамане ю иза, АллахӀ Дала дуьнен чохь болчу хенахь а шех кхоьруш хила болчарна кечйина а, царна хазйина а. Юха цул тӀаьхьа а цара Ӏибадаташ дукха мел до а, кхин хаза еш хила йолуш йолу ялсамане ю иза. Тахана вай деш долу Ӏибадаташ, АллахӀ Дала вай ялсамане кхин къагош, кхин хаза еш ю. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون». Дуьнен чохь шех кхоьруш хила болуш болу шен цӀена лайш, муттакъунаш, уьш ша цхьана тешамечу меттигехь хир ма бу уьш, боху АллахӀ Дала. ХӀун тешаме меттиг ю иза? Ялсаманенаш чохь хир ма бу уьш. Ялсаманен неӀматашкахь хир ма бу уьш, боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Имам Табарис тӀаккха цуьнан маьӀна доккхуш боху, Дала къинхетам бойла цунах: «إن المتقين», аьлча, муттакъинаш муьлш бу? Церан маьӀна доккхуш цо схьабоху: «الذين اتقوا الله», уьш бу хьуна «في الحياة الدنيا», шаьш дуьнен чохь болчу хенахь, АллахӀ Дала шаьш зуьйш долчу хенахь, шаьш зерхьама, шайн дегӀан лаам шайна чу а биллина, дуьне дезар шайна чу а диллина, АллахӀ Дала шаьш зуьйш хила йолчу меттигехь, шаьш дуьнен чохь йоккхучу хенан чохь, АллахӀах кхоьруш хилларш ма бу уьш. «بأداء طاعاته», Дала шайна тӀедехкина хила долуш долу нийса белхаш, тӀаккха дика Ӏибадаташ кхочушдарций а, «واجتناب معاصيه», Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш Ӏаддитарций а. Уьш хир бу кхана догӀучу къематдийнахь а, ялсаманен чохь хир бу уьш, «إقامة آمنة», шегахь цхьа а кхерам хин боцуш йолу меттигехь хир бу уьш. «فهم آمنون في ذلك الموضع», эцу меттигехь уьш тешаме хир бу хьуна, дуьнен чохь шаьш кхоьруш хила долчу массо а хӀуманах, баланаш, зераш, сингаттамаш, массо а хӀуманах маьрша хир бу уьш. «فالمقام الأمين», и тешаме йолуш йолу меттиг, ай бусалба вежарий, «هو الجنة», и ялсамане ю хьуна, «عرضها السماوات والأرض، أعدت للمتقين», шен шоралла стигланаш а, лаьтта а оццул йоккха йолуш йолу. Ю иза, АллахӀ Дала шех кхоьручарна кечйина ю иза. «وقد أمنوا فيها من الخروج منها», уьш тешаме хир бу хьуна, аьлла, эцу ялсаманен чу бевллачул тӀаьхьа, цкъа а чуьра арабогӀур боцуш тешам хир бу царна. Цхьа бох галбаьлла, цхьа хӀума тӀе Ӏоттаелла, цхьа хӀума схьа аьлла кхидерг хилла, хӀуъа хьан дуьнен чохь, хьуна хӀуъа меттиг дӀанисбелча, и меттиг цкъа мацца а цкъа галбовлу. Амма хьо ялсаманен чу ваханчул тӀаьхьа, хьо эцу чуьра цкъа а аравер волуш вац. Я эцу ялсаманен чу вахачи, дуьнен чохь мел даккхий неӀматаш хьуна хиларх, хьан мел хьал хиларх, хьан мел таро хиларх, я мел хьоладайшна юкъахь хьо хиларх, и неӀматаш цкъа мацца а цкъа дӀадовлу-кх. Бох дӀабовлу, хьал дӀадовлу, кхидерг дӀадолу вайн, гуш дерриг ду-кх иза. Амма ялсаманен чу ваханчул тӀаьхьа цу чу ниӀматаш цкъа а дӀахедар дац. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала схьаюьйцу и ялсамане. Аьтту агӀо дай муьлш бу хаьий хьуна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала шен элчанега. Уьш бу хьуна ялсаман охӀланах берг бу хьуна уьш. Ялсаманен чохь хин берш бу уьш, иштта ялсамане юьйш, шена чохь массо а кепара стоьмаш, шена чохь массо а кепара бецаш, дитташ долуша, инзаре чӀогӀа шена чохь маларш долуша, тӀаккха хилла йолуш йолу ялсамане юьйза цкъа а шен ниӀматаш чекхдевр доцуш, я шен ниӀматах шена чу ваханарг вуха тухур воцуш, шена чохь цкъа а дӀахедан доцуш ниӀматаш долуш ялсамане ю иза боху. Иза хьанна ю боху сийлахьволчу АллахӀ Дала? Аьтту агӀо дайшна боху. Шен тептар шен бӀе агӀо хьаделлаш буй, уьш бу боху уьш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Делахь и ялсамане маца яккха еза? «حي على الفلاح» бохучун яккха еза. Хьан вола декъала хиларе. Хьан вола декъала хиларе бохучун йоккхуш ю и ялсамане. Вижина Ӏаш йоккхуш яц и ялсамане. АллахӀ Дала Къуръан цхьана а меттехь вижина Ӏийначун ялсамане ца хьахийна. Я Делан Элчано ца хьахийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ялсамане яккха гӀерташ цхьана къонахой шайн синош, хьан силлахь хӀун ю мерза? Шайн синош юкъа а дехкина яьккхина и ялсамане. Цундела вай иштта ца яккхахь а, хьо дика кӀант ву, хьо хаза кӀант ву аьлла, вайн цхьанне ялсамане, я хьо нохчо ву аьлла, хьо ялсамане не будет. Яккха, тахана лаьтташ ду вай маьждигаш даьсса. Мила ву ялсамане яккхарч? Мила ву оцу ялсаманенга шовкъе хилларш муьлш бу? Дера бу, цхьа кӀеззиг нах бу тахана. И ялсамане яккха гӀерташ, цу тӀехь бахьанаш лелош цхьа кӀеззиг нах бу вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманенга, оцу эхарте шовкъе дойла вай. Уьш тешаме хир бу хьуна, валарах Ӏовшарх тешаме хир бу оцу ялсамане чу бахана хила болуш болниш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадалийна вайна шен хьадисангахьа, кхана догӀучу къематдийнахьа цхьа ка болуш санна, цуьнан суьртахь валар схьадалор ду аьлла. Ялсаманен чохь болчарна а гуш, жоьжахатен чохь болчарна а гуш. Мохь тухур бу и схьабалийна долу оцу малико, хӀай ялсаманен охӀла! Оцу ялсаманенгахь, охӀлангахь берш шайн ниӀматаш хьоьгуш, шайн боьлуш, шайн Ӏаш хила болуш болу, уьш схьахьовсур бу, ладугӀур ду цара. ХӀай жоьжахатен охӀла аьлла, мохь тухур бу жоьжахатен чохь Ӏазапехь берш, цара маьхьарий бетташ, уьш схьахьовсур бу. Шуна хӀара хӀун ю хаьий эр ду, ялсаманен чу болчохь валар ду-кх эр ду, хӀунда аьлча валар Ӏаьвшина ду и дерриге а синош. И валар хало евзина ду и дерриге а синош. И валаре къизалла евзина ду и дерриге а синош. Жоьжахатен чохь болчара а ду, валар ду-кх иза. Оцу валаре кан уьстагӀ, оцун суьртахь хьадалийна хила долуш долу, цуьнан урс хьокхур ду боху оцу валаре, хьовсийша. Оцу эхартахь валарин урс хьокхур ду ялсаманен чохь болчарна а гуш, жоьжахатен чохь болчарна а гуш. ТӀаккха эр ду боху ялсаманен охӀла: валар дӀадойла шуна. Цкъа а кхин валар хир дац шуна. Цкъа а лийр дац шуна. Аллаху акбар, ма доккха ниӀмат ду иза. Цкъа а лийр дац шуна. ХӀай жоьжахатен охӀла, даимана хилар ду шуна, цкъа а лийр дац шуна. Мел даккхий Ӏазапаш шу далахь, шу цкъа а лийр дац шуна. Ялсаманен чохь берш кхий шовкъе хила хазахеташ хир ма бу. Жоьжахатен чохь берш кхий дакъаза бевлла маьхьарий хьоькхуш хир ма бу аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ялсаманен чу ваханчул тӀаьхьа валар бохуш хила болуш болу бала иза хир болуш бац. Элчане хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ай Элча, ялсаманен чохь болчара набарш йой аьлла. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «النوم أخو الموت», наб кхетар иза валаре ваша ву иза аьлла. Валарех цхьа дакъа ду иза, «وأهل الجنة لا ينامون», ткъа ялсаман охӀла уьш набарш еш хир бац. Царна наб цкъа а йогӀур яц. Я наб цкъа а дага а йогӀур яц, царна даимана Делан ниӀматашкахь бу уьш. «فأهل الجنة في مقام أمين». Ялсаманен охӀланга берш уьш тешамечу меттигехь хир бу хьуна, стенах тешаме хир бу уьш аьлча, массо а бала, сингаттам, гӀайгӀа цхьа а хӀума хир дац царна цигахь. Уьш гӀайгӀане беш, уьш балане лоцуш, царна сингаттам тӀебаийтуш, цхьаьллиг цхьа хӀума оцу ялсаманин чохь хир ма дац царна. АллахӀ Дела реза хилар хьаьрчар ду царах. Къинхетаме волуш хила волуш ва сийлахь волу АллахӀ Дела шайна реза хилар хир ду-кх царна цигахь. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманин чу баханчул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланга эр ду боху: «Я ахӀлал джаннати». ХӀай ялсаманин охӀла, вукхара эр ду-кх, ладоьгӀна ду-кх тхо, хӀай сийлахь волу тхан Дела, ладоьгӀна ма ду тхо, хьуна муьтӀахь ма ду тхо аьлла жоп лур ду цара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оццул шайна даккхий ниӀматаш деллаш болу эцу ялсаманин охӀланга эр ду боху: «Хьал радитум?» Ша шайна деллачу ниӀматаш реза дуй шу? Оцу ялсаманин чохь болчара эр ду: «Ва ма лана ла нарда, я Рабб?» ХӀай тхан Дела, тхо муха ца хила реза? Тхо муха ца хила реза? Тхуна делларг ахь цхьанне делла ма дац. Хьайн халкъах тхуна делларг ахь цхьанне делла ма дац аьлча, цуьнан маьӀна доккхуш боху, хӀоранне а оцу ялсаманин чохь волчу хӀоранно шега-шегара жоп лур ду боху. Цара цхьаьний доцуш хӀораммо а шен-шен ялсаманин чуьра АллахӀана жоп лур ма ду: «Я АллахӀ, со муха ца хуьлу реза ахь суна динчу хӀокху ниӀматашна? Суна санна ахь ниӀмат хьайн халкъах цхьанне дина ма дац». ХӀоранне моьттар ду, шена санна дика боху цхьанне ца бина моьттар ду оцу ялсаманин чу. Шена санна дукха ниӀматаш цхьанне ца делла моьтташ хир ву оцу. Аллаху акбар! ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду боху: «Ала уътикум афдала мин залика?» ХӀокху ниӀматашал, хӀокху ялсаманел, хӀокху чохь долуш долу дерриге ниӀматашал дезниг, сийлахь дерг лой ша шуна аьлла, эр ду боху цара. Эр ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу ялсаманин чу баханчара эр ду тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала, и аьллачарах дойла вай. «Ва айю шайъин афдалу мин залика, я АллахӀ?» Оцу жоьжахатин тхо кӀелхьардаьхна, тхо юьхь кӀайдина хӀокху ялсаманин чу далийна волчу хӀокхул деза хӀун хир ду те? ХӀокхул деза хӀун хир ду те? ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду боху: «Ухьиллу Ӏалайкум ридвани». ХӀинца ша шен реза хилар делла шуна. «Фала асхату Ӏалайкум баӀду абад», хӀинцул тӀаьхьа шуна цкъа а оьгӀаз ца вахар делла ша шуна, эр ду боху, ма доккха хӀума ду иза тӀаккха. Цкъа а АллахӀ Дела кхин хьуна оьгӀаз гӀур воцуш. АллахӀ Дела реза хилар оцу ялсаманин чохь долуш долу ниӀматашал а сийлахь ду иза. «Фалмуттакъун», Делах кхоьруш хила болуш болу нах уьш бу хьуна, «аллазина ахласу лиллахи ддин», шайн динна массо а вочу хӀуманах дӀа а даьккхина, шайн дин, шайн Ӏибадат цхьаъ хила волуш волчу АллахӀе хьовзийнарш бу уьш. «Ва сабату ва сабару Ӏала ттакалиф», Дала дуьнен чохь шайна тӀедехкина хила долуш фардаш а, нехнаш а, уьзуш а, хала далахь а, атта далахь а, цхьадерг хьуна лаьаг хуьлу, хьуна ца лаьаг хуьлу, иш хала далахь а, и такалифаш олу цунах, АллахӀ Дала хьуна важиб дина тӀедехкина хӀумаш, хьуна хьарам дина хила долуш долу хӀумаш такалифаш ду. Уьзуш а, хьуна тӀедехкина хила долуш долу хӀумаш тӀехь собаре хилларш бу уьш. Уьш кхийрира АллахӀ Делах. Шайна Дала тӀедиллина хила долуш долу амраш кхочуш дира цара, Дала шайга нехь дина хила долуш долу белхаш Ӏадда а дитира цара. «Фажазахум раббухум макъаман махьмудан», цундела АллахӀ Дала хастаме меттиг елира царна оцу эхартахь. Ирсе меттиг елира царна. Иштта меттиг ю хьуна иза: «Фихи анваӀун наӀимил мукъимил абадий». ЦӀа дӀа а хедар доцуш, цкъа чекх а дер доцуш, даиманна хин долуш долу ниӀматаш делира цо царна. «Ма ла Ӏайнун раат, ва ла узунун самиӀат, ва ла хатара Ӏала къалби башар». Иштта ниӀматаш дара уьш. Цкъа цхьана а адамна, АллахӀ Дала кхоьллина дуьнен чу мел даьлла хила долуш адамах, цхьана а адамна цкъа лере хезна а доцуш, цкъа бӀаьрга гина а доцуш, цкъа оцу адаман коьрта чу деана, хьесапе деана. Иштта делира, иштта хилча ма хаза хир дара оцу хьан. Хьан фантазировать доккху вай. Цкъа цуьнан ойлане а ца деана хила долуш долу даккхий ниӀматаш долуш. «Фахум халидун фи хаза наӀим абада», оцу ялсаманен чохь, оцу ниӀматашкахь даиманна хир бу хьуна уьш, Дела реза хилар хир ду царна. «Ва айю фавзин аӀзаму минал фавзи би ридваниллахи». Дела реза хиларел йоккха докъалалла йийца йиша. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Юнади мунадин», кхана догӀучу къематдийнахь кхойкхур ду хьуна оцу ялсаманен чу баханчаьрга: «Инна лакум ан тасихху, фала таскъаму абадан». Ялсаманен охӀла хӀинцул тӀаьхьа даиманна могуш латтар ду шуна. Цкъа а могуш доцуш хир дац шу. Цкъа а цхьана цамгаро хьо гӀелвийр воцуш, даиманна могуш хир ма ду шу. «Ва инна лакум ан тахьяу, фала тамуту абадан». ХӀинцачул тӀаьхьа валар дӀадаьлла шуна, цкъа а лийра а дац шу, даиманна дийна а хир ду шуна. «وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا». Шуна ду шуна даиманна хӀара 33 шо, уггар хаза хан, уггар жима хан ю иза, оцу хенахь хир бу бохуш, иштта кегий лаьттар ду шу, цкъа а эзар шарнаш деларх, цкъа а къанлур дац шу аьлла, оцу ялсамане чу баханчаьрга мохь тухур бу боху-кх, хӀай бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀлах дойла-кх вай. «إن المتقين في مقام أمين». И Делах кхоьруш хила болуш болу нах уьш меттигехь бу хьуна уьш. Уьш дуьнен чохь а тешаме меттигехь бу хьуна уьш, дуьнен чохь АллахӀ Делах уьш кхоьруш хилар бахьана долуш, Дела оьгӀазвахарх уьш ларбала гӀерташ цхьа бахьанаш леладар бахьана долуш, шайгара гӀалат даьлчий Далла хьалха хьесталуш, боьлхуш, тобанаш даза тӀебоьрзуш хила болуш болу уьш, царна уьш дуьнен чохь иштта хилар бахьана долуш, Дала кхана догӀучу къематдийнахь массо а кхерамашех хьалхабоьхур ю уьш. «مقام أمين», тешаме йолуш йолу меттиг иза ю хьуна, йоккха меттиг ю иза, сийлахь меттиг ю иза, мила-мила кхочур воцуш меттиг ю иза, дуьнен чохь къа ца хьегча хин йоцуш меттиг ю иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оццу и меттиг лойла вайна. И тешаме хин йолуш йолу «مقام أمين», оцу кхачарийн дозаллашех ду хьуна везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела Шен лайш Ша гойтур волуш ву-кх ялсамане чу баханчарна. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا دخل أهل الجنة الجنة», ялсамане чу воьдург шен хьесап массо а хӀума а чекхваьлла, ша ялсамане чу ваханчул тӀаьхьа беркате волчу АллахӀ Дала цаьрга эр ду боху: «Кхин ша шуна кхин сов даккха ниӀматаш дезий шуна? Кхин хӀун даьа шуна? Кхин хӀун сов даккха ша шуна?» аьлча, оцу ялсамане чу баханчара эр ду боху: «ХӀай Дела, кхин хӀун сов доккхур дара тхуна? Тхан яхьаш къагий ахь, тхан юьхьаш кӀаййира ахь, цхьаболчеран юьхь Ӏаьржа хӀиттинчу хенахь, цхьаболчеран яхьаш ахь кхоьлинчу хенахь, уьш бодано лаьттачу хенахь, тхо юьхь кӀайдина, тхох къинхетам бина, тхо ялсамане чу ма дахийтина ахь, оцу жоьжахатин тхо кӀелхьара ма даьхна ахь, кхин хӀун сов доккхур дара?» аьлча, сийлахьволчу АллахӀ Дала шена, шен лайшна юкъахь долу пардо дӀагучура дӀадоккхур ду, юкъара дӀадоккхур ду, и АллахӀ Дела оцу ялсамане чу баханчохь хьан гучувер ву, «فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل». Оцу ялсаманен чохь, оцу ниӀматашкахь болуш болчарна и АллахӀ Дела гарелла а сийлахь дезий ниӀмат ма дац оцу ялсаманен чохь боху. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Тешаме хила йолуш йолу меттиг иза ю хьуна. И тешаме хила йолуш йолу меттиг а цуьнан дозаллашех ду хьуна. АллахӀ Делан халкъах уггар везнарг, пайхамарш, элчанаш тхьамда хила волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе кхочийла хьан хилар, и волчохь хьо хилар ду хьуна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху: «ومن يطع الله والرسول». Дуьнен чохь шена муьтӀахь хилла, шен элчанна муьтӀахь хилларш, «فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين». Уьш хир бу хьуна кхана догӀучу къематдийнахь, АллахӀ Дала боху, ша декъалбина хила болуш болу, ша шен дика боху бина хила болуш болу пайхамаршций, сиддикъашций, гӀазоташций, шен цӀеначу лайшца хир ма бу уьш, ма дика накъостий бу цунна боху, дуьнен чохь кхаъ хьегна, оцу дарже ша кхаьчна хила волуш волчу. Цундела кхана догӀучу къематдийнахь элчан уллехь хир ву-кх дуьнен чохь къахьегна хила волуш волниг. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь уллехь хила лаьаш хьо валахь, касрату суджуд, суджудаш дукха делахьний, АллахӀ Далла Ӏибадат дар, ламаз Ӏибадат совдоккхуш хилалахьний, кафалатил айтам, байшна гӀо деш, церан Ӏуналла деш, царна оьшург латтош хьо хилалахьний, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салаваташ дукха дохкуш хьо хилалахьний, хаза чу гӀиллакхаш хьо хилалахьний, и Ӏибадаташ ахь дарций, кхана догӀучу къематдийнахь элчанца хир ву хьуна оцу ялсаманен чохь. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай, хӀай бусалба вежарий. Яккхичхьана йоллуш ю-кх, хӀай бусалба вежарий, и ялсамани. Яккхичхьана йоллуш ю-кх. Делахь цхьа жима къахьега деза, гӀатта а веза, тохавала а веза, меттах вала а веза, цхьа хӀума ца лелийча, хир яц дера. Цкъа шена чохь цкъа адаман бӀаьрг гина а доцуш, цкъа леррина юьйцуш хезна а йоцуш, цкъа адаман дагадеана а доцуш, даккхий ниӀматаш йолу меттиг хьуна муха хир ю? Хьо вижина Ӏийча, хьо разаваьлла Ӏийча, хьо паргӀатваьлла Ӏийча, хьо хьайн дегӀан ламазашна тӀаьхьаваьлча, хьо дӀалелаш хилча. Хир яц дера иштта. Яккха а еза, къахьега а деза, боданашкахь велха а веза, массо а кепара къахьега деза-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна оцу ялсаманен чу боьдуш хила болуш болу некъа тасадала, оцу некъа тӀехь дӀадаха. АллахӀ Дала юха а тӀаккха тавфикъ лойла вайна. Цул тӀаьхьа вай юкъаром хьахор ду вай. Иза хӀун дара хьуна аьлча? И меха, и зуда ялаяр боху, вайша дерриге цхьатерра долуш, вай хӀо чохь долуш, вай къамел дина, вай цхьа низам тӀеэцнера, и низам тӀеэцний аша, эцна бохуш, аша массара а маьхьарий а бетташ. Вай и низам тӀе а эцна, и зуда ялош, йогӀуьйтуш, эрна хӀумаш лелор дац аьлла, цхьацца хӀума билгал а даьккхина, вай бина хилла болуш болу барт ас кхана догӀучу къематдийнахь, и барт ас ца ларбахь, шуьга жоп йогӀур ду шуна а олуш. Вай цхьа барт бинера делахь а, вай боху зударий карахь болу дела, юха вай боху галбаьлла хӀай. ВаллахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи баьлла-кх. Шайна луъург вай зударий деш ма бу, вай цаьрга иттахь ма ала, ма ала дахьаш ма дац. Ду алал аша. Вай и барт бинчул тӀаьхьа, оцу барт тӀехь цӀена чекхваьлла 20 стаг вац кхо юьртахь. Эхь ма ду иза, а? Кхин дош ца лелаш, муха лелар ду вай хӀо дуьнен чохь? Кхин дан хӀума да дац хӀинца. ХӀинца юха дӀадолийна, гӀогӀ дахьа дезий, тӀам бахьа безий вай. Вай гӀогӀ ца дахь, мацал вала воллуш вай и боху вега. Вай юхкуш ду и йоӀ, вай хӀун дан гӀерташ ду? Вай хӀунда лелош ду и? Суннатехь доцуш, я елчий вай сагӀа хин йоцуш йолу хӀумангахь исраф хӀунда вай Делан дуьхьа лелош ма дац, вай гӀогӀ Делан дуьхьа луш дац. Цига луш йолу ма Делан дуьхьа луш яц. Нуц хьавеъча, нуцан кара берий лой, до декъаш долу бер хьа а лой, цинга ацу ахча долуьйтуш, хӀинца и ма дӀадолийна аса. ХӀо юьрта шу зударш шуна ца хаахь. Юха хӀинца малнан мугӀар дала деза аьлла, хӀинца мугӀар дӀадолийна, Дела вазлолур дац, Дала мукъалахь. ХӀо юьртахь. Долуьйтур ма дац. Кхана Ӏуьйранна нус дӀа ма яхана, юха баха а бойту, мугӀар хьало бохуш лела шу. Ма йохка, шайн йоӀ ма йохка. Дела реза воцу хила долуш долчу хӀумангахь а церан шина дахар ма доладе, хьарам долуш долу, хьарам долуш, шен ненан царний оьхьазаваьллачул а 30-за ирча ду баьхна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, под процент ахча даккха. Шен ненца оьхьазаваьллачул а. Эцу кредит ахчанаш оьцуш аша балийна болуш болу зударий хьарам долуш долчу хӀуманна тӀехь. Церан доьзал аша дӀаболийчи, цунах доьзал ца хуьлу, уьш дӀасакъаьста кхана Ӏуьйранна. Беркат дӀадо, хӀунда аьлча АллахӀ Дала оцу процентах хьакхаделла хила долуш массо а хӀуманний а ша беркат дойур ду боху сийлахь АллахӀ Дела хилча. ХӀан-хӀа, Дала и багӀахь, аса и эца а эцна хьарам долчу кепара, хьарам долуш долчу кепара со дӀадолор ду багӀахь, хьо хӀун бусулба хуьлу те? Хьо муьлха лай ву те? Хьо хьела лай ву те? Ва ладугӀий дӀа ма доьлху вай, а? Оццул чӀогӀа кхерадо те шу чохь, а? Ва субханаллахӀ, шаьш аьлларг ца дийга дӀа а яхийта, кхиниг ялийша ша. Шаьш аьлларг ца дахь, шолгӀаниг тӀе ялае. Аьлларг дийр ду шуна тӀаккха боху йолчо. ХӀара хӀун ду, да зударш бег боккха дӀа а белла. И зударш ховш беш бу, стаг цхьа хьан мича ву ца вац, мах бечен хала карош ву иза. Дела возлора, цуьнан зудчуьнца и мах бан магахьара, дукха болу божар, эс шайн зударш цара бойтур ма бара и мах. Ба бас, да дац, вайн дисна дац. Вай хӀун хилла а хаьа. Вай цхьа жимма метта ца даьхча-м ца довла. Ва Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна хьайн кӀантана хьо зуда яло гӀерташ валахь, цуьнах беркат хиларе хьо сатуьйсуш валахь, иза хьан ялош йолу нус хьайн беркате хир яц те аьлла ойланций хьо валахь, дӀайогӀуьйтуш хила йолуш йолу йоӀ, цуьнан дахар дӀа а нислур дац те, хӀара захал беркате хир дац те аьлла хьо дӀайогӀуьйтуш валахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург дан деза-кх ахь. ХӀун боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Зуда ялочу хенахь, йогӀуьйтучу хенахь кӀезиг харжийна хила долуш долу захало уггар беркате хир ду боху. А? Вайн беркате дерг Ӏадда а дитина, вайн маслахьате дерг Ӏадда а дитина, декхар а дахана, нахала а девлла, вай оццул хӀунда деш ду и дин, хӀа? Вай Делан дуьхьа лелош а дац, и цунах сагӀа а ца хуьлу шуна. СагӀа хуьлу боху-м аьттехьа дац шуна. Наха леладора и понташ олу царах. Ма хийса и понташ, са оьшуш ду. Цунах цхьа а дан юха цул тӀаьхьа цхьана шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь кредит такхаьча, халла тхуна цхьаъ бу, халла эцо, машен дӀайоьхку, массо а дӀаяьккхина. Цара мел йолу-м хьайоккхур ю. Ва Дела реза воцу-м Ӏаддити вай юха тӀаккха. ХӀинца Ӏаллойлар йоӀ маре йоьдуш, Ӏаллойлар кӀант а зуда ялочу хенахь суна тӀе кертахь дош лелаш волу къонах веза шуна со. Дош ца лелар ца веза суна. Ас совнах цхьаъ хӀума а лелор дац, ас хӀара йоӀ дӀайогӀуьйтучу хенахь. ХӀара йоӀ ас дӀаюьгучу хенахь, ас цхьа а совнах хӀума а лелор дац аьлла, ши стаг суна тӀевеанчул тӀаьхьа а бен, ас меха стаг ваийтур вац шуна. Я молла де, сагӀане цхьа дегӀ доуьйтур дац шуна. Шаьш суна реза дацахь, со дӀаваккхийта кхетам. Со имам мел ву, и низамах шен лардийр долуш ду шуна. Ма леладе Дела реза воцу хӀумаш. ЙоӀ дӀайохуьйтучу хенахь инзаре чӀогӀа ницкъ бан вай нахана. Вай дац ахь, вай къен мел ло хьера хӀунда довлу? Къен мел ло хьера хӀунда довлу вай? Вай хӀун ю? И пенси, и тайпана дӀахадийначул тӀаьхьа, дӀа са дац вай таханлерчу дийнахь? Вай ма гӀерти вай гӀуллакх даьлчиге, хӀа? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург дай вай? Зударшка а дайтайша, шаьш бохург, а? Ма эхь до, пайда бац даьлла хӀара гӀуллакх. Цундела шен йоӀ яхийта гӀерташ верг, шен йоӀ яло, зуда яло гӀерташ верг, ший цхьаьний суна тӀе а веана, ас шингаре чӀагӀо яьккхинчул тӀаьхьа тӀаккха Дала мукъалахь, вай мах бийр бу, вай кхидӀа дан дезарг а дийр. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эцу тӀехь. Цул тӀаьхьа вай къоман, вай массеран бала бу-кх иза. ТӀаккха хӀинца вайчуьра уьш бацахь, балахь, вай юкъара хӀума долу де хьахдо вай иза, море тӀе экхар боху, даимана дӀахьехош, дӀабалхош хӀума бара иза. ХӀошар дерг, вообще, цкъа а ца хиллачу кепара оьхьаза даьлла вай адам. ТӀаккха йоӀарий, кегий йоӀарий шаьш, хьовсийша, ойла йийша, зударий шаьш дӀа а боьлхуша, эццахь ловзаргаш а деша, эццахь халханаш а деша, эццахь хьерий а бевлла лелаш бу вай. ТӀаккха уьш массо а къоман царний бу уьш, халкъ буьйлуш бу уьш, массанхьа а бу уьш. Царна тӀераш а детташ, тӀаккха мажош а йина, цхьа хӀумаш а ю, эцу чохь съёмкашкахь а ю уьш. Уьш нах-м муххале йолу дӀаяцара уьш. Ясса хӀуманаш шаьш ма яра йолу. Церан цӀахь церан доьзалш а битина, и доьзалш балха а беш, юьллалла лело хӀумаш ю уьш. Цхьа кӀеззиг хӀумаш ю уьш вай къоман гӀем. Уьш йоцуш ца хилар делахь а, эцу наха вай чӀогӀа вон цӀе йоккхуьйту. АллахӀ Дала хьекъал, кхетам лойла царна шаьш тахана Дела вицвина лелаш хилар и, шаьш даьсса лелаш хилар дӀахаа. ВаллахӀи, дика бохам хир бац хьуна царна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла царна, шаьш лелорг хӀумма доцу хӀума дуй хаа, даьсса хӀума дуй хаа. Цундела ша воьдуш хилча, муха ваха веза аьлча, юха цхьа хӀума раздаккхий ма дуьйцу вай, вообще ма гӀо боху, ца боху. Хьайн доьзал а эций, бисмиллахӀ аьлла, ара а валий, нах баккхачиге а гӀой, хьайн лаахь уьш лийча а лийчийта, цара са а даийта волахь. ГӀа а гӀой, хьой гӀа а гӀой, къаркъанаш а муьйлуш, эццехь а массо а къомах беш, чеченцы, цӀахь ца молуьйту, хӀокху хьа а баьхка, хьан яа мел боьха хӀумаш ю уьш. ХӀара бородашин бохуша, комментареш еш хьан карор ю шун интернет кегочарна. Вайх кхаьрдаш, вайх боьлуш Ӏаш болу нах, цхьа жима яхь-юхь хила ца еза? Борш стаге, хӀа? ТӀаккха вай йоӀаршна дуьйцу тӀехь де ду, цхьа кӀеззиг йолуш йолу хӀуманаш, цара нехан кхечу нахах вайх кӀоллалийтина ойла хӀун ю, нохчийн зударий ша берриш иштта болу сан, валлахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи бац нохчийн зударий иштта, нохчийн йоӀарий иштта. Цхьаболу божаршкахь доцу доьналла, къонахалла йолуш бу-кх. Цхьа кӀеззиг йолуш йолу хӀуманаш, и ойла кхоллалуьйту вайх. Уьш ара а йолийтина, уьш шаьш цига дӀаяхийтина, цӀахь охьахиъна Ӏаш йолу борш ю боху хӀума, и таг яц, и борша яц олуш там бацахь. Ясса хӀума ю иза. Дела возалора ю, кхин ясса хӀума хуьлийла а ма дац. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала юьхьӀаьржонах Ӏалашдойла вай. ВаллахӀи, хьайн къоман хӀума аьлча, нагахь санна хьо велхал хьо базлуш вацахь, Дела дӀа а вац хьо оцу къомах. ХӀуъа дала цхьа хӀума галдаьлла ву-кх хьо. Уьш гича велха лаьа суна, шуна ца лаьа. Дела возалора новкъа ма ду, мел дукха нах бу новкъа деана. ХӀинца Дала мукъалахь дона, Ӏедал эцарх тасаделла. ТӀаккха и бох дӀаболийна цигахь, болабан. ХӀинца йовдур ю уьш тӀап аьлла тхо. СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала шен хьакъ долу бекхам бойла-кх боьха лелачарна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Ша реза воцург леладарх а, шен доьзалла Дела реза воцчу агӀора, уьш дӀахецарх а АллахӀ Дала Ӏалашдойла, хӀунда аьлча везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ма доккха жоп доьхур долуш ду-кх вайга массо а хӀуманна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀеначул лайшах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхернчарах, шен дозанаш лардинчарах дойла вай. Шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а баьзна, Ӏехабелла, иблисо Ӏехабина ма бу уьш. ВаллахӀи, бу уьш иблисо Ӏехабина. Оцу иблисо Ӏеха а бина, тилабелла лелаш хила болуш болу уьш. АллахӀ Дала хьекъал, кхетам, ийман делла. АллахӀ Дала шайна тӀе хаза тӀеберза бойла-кх уьш. И эр ду-кх вай царна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.